The bloody pukapuka not gonna get you a eel. Yes, you gotta go out there and take your tarau off, get wet. Keep it native, he reckons. Ko ngā tame, ko Leon the hit list. Only one Robert Redford here, B. Yuck. It's all about the smell. Koina te kōrero keep it native. They have cockfights, eh, in Asia, everywhere. Aye, ka tāua ko te Māori, we eat them, not, not, no time for fight. That's nice though, eh? Yeah, no one likes the hairy one. I'm lucky, my, they got the best wife in New Zealand. I don't think anyone else would put up with him. True. Konei tonu ētahi o aku kākau o te ao pāpāo kei te noho puehu i tēnei wā, ka mutu he whare pūngāwerewere, he tukutuku pūngāwerewere. Ā, nei taku, kei te kite atu taku koti o te karere. Kei konei tonu, he mahana tonu taku koti, nō reira, ka noho ki taku, ki taku kāpata. Kākahu! Heoi, te āhua nei, anei aku kākahu ka mau i i ēnei rā e haere ake nei, ki te whārua o Rūātoki, otirā ki te ngahere o Te Urewera. I mua i tēnā, i te karere ahau ki roto o Tāmaki Makaurau i te reo tātaki. Koirā taku mahi tuatahi tūturu nei. Ka rere. Ka mokemoke au ki taua momo, ā, i au ka noho nei ki roto o Tauranga Moana. Engari, ā, ngā mahi o te ia rā, o te ia rā, kāre pea, ā, ka kore au e mokemoke ki aua momo mahi. He pai kē ki a au, ā, te, te noho. Taku mahi, āe, he pāpā ka tahi, ka rua, he whakaako anō hoki i te reo Māori, ā, he whakarauora te reo Māori, he whāngai i te reo Māori ki te hunga e hiahiatia ana ki roto o Tauranga Moana, mā te whakaako me te tuhi rautaki reo Māori anō hoki. I tēnei wā, kei te whakarērea taku whānau ki te kāinga e hoki atu ai Ki tōku ake kāinga, ā, ki te kāinga o tētahi tino tāngata o te whārua, ā, ka mutu e mōhiotia whānuitia ana tēnei tangata, ā, a Rāpaera Black. Ā, nō reira, koirā te, koirā te mahi i tēnei wā, he whakarite i au anō kia haere atu ki tōna whare, ki te mahi i te aha, kei pātai mai, kare te tino mōhio. I heard about him doing this hunting thing When he came home one day and he just casually dropped it to me, like he does everything, um, we laughed. I'm still laughing. To answer, yeah. Ko te poaka ka kaingia e tēnei rāpaera ka hokona i te toa. Mā Pak'nSave me ērā āhuatanga katoa, ā, me aua toa i ēnei rā e haere ake nei, ākuanei tātou ka kite mehemea he pūkenga ōku ki te whakangau. I just don't see it. I, I'm finding it hard to picture him hunting when all he's ever done is hold cameras or microphones or whatever he did at his last job um, to now hunting, holding a gun. Ko au te kōaro o taua rāpaera. Anei ia me tōna ao i te ngahere, ko ia, anei āna mahi i te kāinga. Ko au te rāpaera o te tāone pea. Koira pea te kōrero. Um, yeah, I, I, I just don't see it, so, um, yeah, we'll just have to wait to see if he comes home with venison. Ka kite! Haere rā! Ka kite! Koinei tōku kāinga o Rūātoki. Kei reira tōku marae, kei tērā taha, kei tērā taha o te awa tōku marae, otirā ngā whenua o tōku whānau, kei, we call it the good side. It's been a long time since I've been this far down the valley. It's the normality in Ruatoki, horses on the road. Āe, kāre e kore, ā, ka whakamahia taku pāpā i a au, ā, i tēnei hōtaka. Ka nui hoki te mahi, ka, ka mahia e au. Kāre e kore. He pērā te tangata nei. That's his whare there. This wasn't here last time I was here. Let's go. I'm a bit nervous. Okay. It'll be one hell of a show, I tell ya. Morena. Pēhea? Mm. My little husband. Been a long time. I know. I see you on TV. Yeah. You're on my wall. Haria mai e ki konei and he was a suki fella. He was, well, he was soft and ngāwari. No, good, good kid, good baby. But he, he cried too much. I put him in the paddock, too noisy. But, nah, I love him to bits. He preti o nā, Why don't you just chuck it on the ground? Yeah, yeah. Shadow. Oh, ko nā tame, ko nā tame hei hei ko me ia hei, hei maunu mō nā hīnaki. Ai, ko nā tame, he rahi rawa nā tame. And, uh, They're bloody noisy. Ko nā, ko nā uwha, he hēki, he pīpī. Ko nā tame, ko Leona Hitlers. One more, unless, unless I go into cockfighting. Hey, there's such thing, where te ho nā iwi, they have cockfights, eh, in Asia, everywhere. Ai, ka tāua ko te Māori, we eat them, not, not, no time for fight. How do you make all your tamariki, that's what you do. Feeling. Hmm. oh well. Tastes nice at the end of the day, I suppose. Engari māua ko Dad, two peas in a pod. Tata māua, I think no te kore o taku tuahine i konei, me taku tunāne, kua piri, kua tino piri māua. Kua tipu ai roto i tēnei ao, and kāre ao atu. He pai tēnei. Pai ake i te noho ki te tāone. Boring. Think safe to say I'm his son. We're a bit butt heads. Ōrite māua ko tōku pāpā. Māhuna hipi, just, but he pai. Challenges me, I challenge him back. Keeps him on his toes. I think taku kanohi e rite ki taku māmā, engari taku wairua me kī e rite ki taku pāpā. Pretty hard out, but I love it. Hope he's proud. No, ki Oh, well, she's got a, still on apprentice. Like, uh, they won't be working in my restaurant, him and Rapaira. If I move on to the next world, no excuses. She's been exposed to everything. If you don't expose your kids, no to here. It's your mm. fault, not the kids. And ka pakeke hara, at the moment she just wants to gallivant and that all. I, I was like that. I was Tātou katoa, we're all once upon a time. But kua tae koe i te pakeke when you're carrying the mantle, behave. Kua tae koe i te kaumātua tana act like one. I growl at 20, 20 times a day. Still dangerous. That's what happens when you're the baby. You get away with everything. Okay, kua mōhio ināianei. Yeah, parakiti, parakiti. Ooh, this is a fat one. Puri te parirau katoa. Oh. What about my fingers? Whāriki, koia pea te whakatinanatanga o tēnei mea te pōtiki. Wahine kore taringa nei, wahine waha papā, engari e kite ana tana aroha ki tana pāpā me tana māmā. He wahine ia o te whenua, he wahine Māori o te whārua. Mōku ake, I can be rugged. Well, i tipu au i roto i te ao rugged. Mum and dad would put me in like in $2 shoes, $2 clothes. And i te wā i te pakupaku au, kāre aha ki a au, engari i te wā i āhua pakeke haere. Te wā i roto i te kura, I always wanted to wear the, you know, the Nikes and all that jazz. I don't know, I like it. I make it work. Because ētahi wā ka, you know, get the lashes done, and dad's like, oh, why'd you get those things? You can't bloody see. Like, you know, they're not good for anything, but they make you feel pretty, I'd say. It's not fun at first, but after a while, you, hey, kua tino hiahia ki te mahi anō. Pai te rono i te haramai a Rāpaera, you know, cause mōhio kē au ki a ia, e mōhio ia ki a mātou, so he knows the go, e mōhio kē ia ki a Pāp. Me mea ka, kaua e makarauna, otherwise ka riri a Pāp. Nice though, eh mate? Yeah, no one likes a hairy one. It's quite grim. There's a lot, a lot, a lot of mahi that goes into it. The gutting and all that stuff. Oh, I was just saying, it's, it's a feeling. Hmm. Not for uh, everyday television, eh, hoa mā, that kōrero. Job I don't like doing. Oh, see, I beat her. It's cool to see because he would have been my brother. Te time e tana māmā was carrying him, we were supposed to whānau him. Aye, we wanted him. Whāriki, turn our water on. Nā hea te mahi nāianei? Te horoi. Kia kī te wai ka horoi nā roto. Oh well, tastes nice at the end of the day I suppose. Nā taku karaua i mea atu ki taku māmā kia tukuna au, kia whāngaihia mai e rāua. Ā, engari ka whānau mai au ki tēnei ao, ā, ki te hoipera o Whakatāne, ka tōmuri rāua, ā, ki te haramai ki te tiki i a au, ā, nā tētahi tanihana ki taku mōhio, ki Te Rewarewa. Ā, ka kore rāua e tae ki te hohipera i taua rā tonu, ka mea atu taku māmā ki a rāua, kua, kua tūreiti rawa. Turn it down a bit, Party gets too swift. Ka āta whakaaro ahau ki a au anō me te whakaaro ake, ka pēhea taku ao mehemea ka noho au ki konei, nē? Ā, kua tino rerekē rawa atu ki taku mōhio. Te ao pāpāho kua kore pea. Aua, ahakoa kua 30 mā aha tau au e ngaro ana i tēnei whare, kei te rongo tonu au i taua mahana, ā, i te wā i a au e, e tamariki tonu ana. Hand it nick first, eh, nick the skin. Ko te āhua o tēnei kei te whakairi i ngā rakiraki kia, kia maroke ai. Kia kore i e ka haria ki roto rā kua turuturu. E kapa, e rua hāora e iri ana i konei, a te pō nei kua tano mai. Kua pai. It's only to drip dry them, eh? Yeah. Otherwise the floor will be all wet in there. Tōna tikanga he rākau rēmana tēnei. Engari he rākau rakiraki i te rā nei, āpōpō he rākau tuna. He āhua motuhake kē tēnei o ngā rākau rēmana. Oh, koinei te hua o ngā mahi i te rā nei. Oh well. Hope you had a good life, ducks. Not the one. Looks like gold, eh? It is gold. Ka riro te pukapuka tuhituhi i te panekiretanga o te reo tēnei, tēnei kōrero. Ka rono koe i nā koroua, nā kuia e mea ana, he tātā kāna. Ka tanohia atu ana e koe te kāna, kua toe mai ko, anei ko konei, kua pēnei mai nā kuia i a au e tamariki ana. Hai te tiki tātā kāna i tahuahi ana ko tēnei, well, firelighters. E tātā kāna, koira, koira te kupu te, ka titiro koutou te panekiretanga kāre tēnei, koinei te reo kāuta o Ngāi Tūhoe. Āe. Ka pātai wētahi, he aha te tātā kāna, ana ko tēnā, ana ko te tinana me nā rau. Ana ko te kōmiri, anei te kōmiri, ara, kia kite ai koutou. Ara, kōmiri kāna, pērā. I kīia ai ko Kati. He miro, he kati. Kāre kitea koe i roto i ngā tuhituhi o te, ērā momo kōrero. Te, rono koe, homai te kati. Kua, tētahi kupu hoki mō te kati, he kati i te kuaha, ana, koinei tētahi o nā ingoa he kati. Ā, i kīia ai ko Kati. Nō hea taua ingoa? Te Kati? Mm. Well, ka tuitui koe i te pēke kua kati. Ah, kua mārama. You're asking the trade secrets, bro. Tahi anō. One. Ki ahau, he mahi tapu tonu tēnei. Ehara i te mahi e, nanakia, he mahi tapu, he, he hōhonu tēnei mahi. Mm. Mahi hōhonu. On the bike. I kora. Ia. Kei te mea noa i tēnei wai, kua tawhito. Mm. Fresh water. Te ka papu mai kora ana. Ah. You can just smell it, eh? Full on. It gets worse as it uh, Right. Yeah. Tēnei ki te wai. Ai, ki roto i te wai. Kua kāna pirau katoa waku rina. Kāna pirau katoa rina. He tohu pai tēnei. Not the one. Konei pea. Ai. Should be ka pai nōna. Ah. He anō pea kia mau. That's the real deal. Ko te mate ko te kawe kē i te iwi. Te piki me te heke. So koirā nā kupu o tēnei, he kōmiri, he waruwaru, ka kōmiri koe i te kāna ka, i wētahi iwi ka waru, nē. Nē, ko te tātā kāna, that's the body me, te, me nā rau, ai, he, he, he mea, firelight, ai. But I go and buy mine. Yeah. Ai, I thought I might have to change his name, but so far so good. Ai. Oh, that's a win. Ahakoa te kakara o taua kai, ā, he kai nui ki a tāua te iwi Māori. Ā, koira te hiahia a ngā pākeke, ā, nō reira, ā, ko te ako me pēhea te whakarite i taua kai he, he, he akoranga nui, ā, ka mutu he miharo, ā, te kite atu i ngā mahi ka mahia e, e puta ai taua kai, e hua ai taua kai, ā, I te mea ka tae atu koe ki ngā marae, ki ngā whare, ka rongo koe i te haunga o taua kai, kāre tino pai ki te tangata. Engari anō, ka kite i ngā mahi whakariterite, ka āta mōhio he aha i tino nui ai ki, ki a tāua te iwi Māori. Can smell it alright. Lift the whole bag out with your two hands, waiho ēnei i te ground. On the ground? Leave it down, yeah. Tip this out. Yuck. Rotten corn. I had it in the big vat. So what we're going to do is uh, clean, clean, clean it out. It's all about the smell. Te kino o te pirau. Ngari e reka ana ki e pai. He pēra rawa te pātai. Delicacy, eh? Koira te kōrero a te Māori. Te pēke tū. Ai. Kari nei hi mai. Kua keha katoa tō whare. Tapahia mai te mea. O anei, mau mai. Ne, tapahia mai te tuaina. That's the rotten hose. Ana ka tiki atu koe i te kāna. Ka pīrei wēnei. Looks like gold, eh? It is gold. Māori gold. We've got a vat full over there, so there's a lot of big job. Ināianei, kua, kua tātarihia te wai, kua horoia nā kāna, kua puru mai ki konei, ready for the royalty. This is, koinei nā kai a nā ranatira. Two hands please, babe. Yes, hang on. Oh, I should have got a scoop, eh? Yes. Whariki, get a That scoop. would help. We've got the deepest bloody bucket. exactly, yeah. Delivery service. Put enough in. I'm lucky, my, they got the best wife in New Zealand. Te tikana o tēnei kai, ka kaurori koe. Kāre koe ka hai te waiho, ka walk away. Because you'll, it'll burn, so you've got to keep stirring it like porridge. Stand over tactics. Te kai e kaha tapu o tēnā kai, you've got to treat it with respect. Because you waited five months to ferment, you're not going to bugger it up in 10 minutes by not watching. So pena kai te marae, you allocate a tangata hei, you stay, you don't move. He tapu tēnā kai ki a tāua te Māori. That's why me haere tonu te, te aroha ki roto i, i ō mahi, e hānai ana ki ō mahi. Te aroha. Ai, not the anger, not the riri. It doesn't work. It'll never work if I didn't love my wife. Well, she was warned when she was wanting me, uh, I was at a, her marae, Ngāti Tāwhaki, at a birthday. She asked um, her whanaunas, oh, who's that fella? Oh, if you want that fella, you've got to be a bushman because he's still eating worms. So she changed her whole life to suit, to suit how I live. I don't think I can replace my wife. We all dream about it, but... Excuse me? Hoi. Pause. Hoi. No, I was asked the question of, why do you stay with Rapara? I live on tuna, I live on kanapiro, bread, goga, piko piko, and I have the life. You know, I'm off the land. I don't have to pay rent, mortgage. But, you know, a house is like this, but who cares? It's dry. Yeah, you know, I do love him. He's taught me a lot. For me, you know, because I'm with the Lord, I believe I'm as, we were together to tautoko him. Because I don't think anyone else would put up with him. True. And what I like about it that you heard her say she's Christian, because I don't like uh, porohaurangi, druggies, anything. You won't last long with me. So I'm hearty in my own ways, sometimes too hearty, but that's how I am. Yeah, I mean, there's worse things that can happen to you in life. You know, there's a lot of people out there who are hungry, who don't have a home. We're very lucky. And I consider myself very lucky. Yeah. It's a hard place to live in, Ruatoki. We're living the dream, eh, dear? Yeah. Yeah. Well, put it this way, I can't do without her inaiane. He rauhe pata anō. Aye. It's a bit dry. No one likes it dry. Yeah. Rau te hua kiwi ki roto. Aye. Anei, tiki tēnei. Kia kī rānō. Kia kī rānō āhua. Stuffing in this one. This is a big one. Stitch it up. Yeah. Ta-da! Oh, kotahi noa. Ka pai, koira te hapa o te pō. Yeah. He rakiraki te kai. Ariki show. We need to wash our hands. Yes, yeah. Yummy. Hey, pakarua, oh, i pakarua daddy te kuaha, so me mahi tēnei. Māori ingenuity right there. Oh. Bet no one's seen an oven like this. Ara! Ka pai. Nā. Ka puta e tana mātau ki a koe e iho mō ēnei kaimahi anei o mātau ringaringa e ora ana o mātau tinana nā hoki nā tau o tino kore kōri e tō ingoa tapu. Āmene. Āmene. Some glasses with the picture. That's And your salad. Nē. Oh yeah. Thank you. I suppose you gave me the hairiest one. Nē, I got it. Āe, te mahi tahi ki tēnei tangata a Rapaera, he, he, he mea nui ki a au. Ko te hiahia, kua roa te wā, ā, kua tae mai au ki tēnei o ngā kāinga, ā, engari e rongo tonu ana i taua mahana i waenga i a rāua. Kāre e tika ki te whakamārama pēnā ko hau kei te mākū. Pai kē kia mākū ko ōna raho ko Well, that could crack it. So what I'm saying is if it fails, that leg, cut it off. We're too scared. Shut up and go. Hot painkillers, let's go. Shot. Ko te reo te take.